Það er eitthvað stað. Nei, þessi er eitthvað stað. Þetta er... Samt er komið F4. Nei, ekki að staða F4. Og hvað voru ofar? Já, þetta var bara hérna mér. Hérna. Það bara sem heitir A og C og A og C. Hvort það voru A eða C? Það er það... Nei, A er hér. Já, meni að A er á stykkinu á skóa í þess átt. Já, og svo C er það verið hérna stykkinu. Ég tek bara svona. Já, ok, ok. Þessi hérna A punktur og A er þessi punktur hérna. Já, sem er A en A þessu. Já. Ok, takk. Það er bara að skilja sem er alveg skilja. Winnie, if you are just from a temple for you. It's an old, an older version, but it is a good editor for these kind of things. Basically, it's a USB. So. So, use the AVR loop. And here you can choose which AVR loop you want. Ah, come on. So, we're using this. Yeah, because we're going to program it with the USB thing. Okay. Not with the AVR ISP. The AVR ISP 2 is a blue box from Apple. So first, let's first plug in my board, and yeah. Then we can use that to install the driver. That's the driver you just downloaded. Yeah. If you install that, you ran the installer on that. Ah, the driver. Yeah. No matter what you still do. That was. Now it's trying to find was, something. That was this one. Yeah. Yeah.
driver software, my computer, left arrow to open it. Yeah. Yeah, I don't know.